Үтүө күнүн күндү доҕоттор! Эһиги Күн Кыыма каналыгар бааргыт. Подпискалана илик буоллаххытына хайаан да подпискаланын. Манна куруук сахалыы тыллаах уонна сахалыы тыыннаах айар үлэ тула видеолар тахсаллар. Бүгүҥҥү биэрии сыллата буолар маастар күнүгэр аналлаах тэрээһиннэртэн турар. Холобур, бу көрөр кыһыҥҥы толору симэхтээх дьон сахалыы таҥастаах хаамыыга кыттан бэйэлэрин норуоттарын культураларын илдьэ сылдьар үтүө-мааны дьон. Былырыын бэйэм оҕото хара хаамыга сылдьыбыт буоллахпына, быйыл Дьүөгэ Берленаҕа аныгылыы көрүүлээх сахалыы сон тигэн уонна Вера Семеновна соннорун кэппит эдэр урбаанньыт кыргыттары кытта тэҥҥэ оһуохай үктээн, блогпут нөҥүө өссө элбэх эдэр ыччаты сахалыы культурабытыгар сыһыардыбыт. Маны тэҥэ бу биэриигэ Якутия мастеровая выставкаттан блог уонна сахалыы таҥас туһунан кинигэлэр презентацияларыттан дефилелар бааллар. Хайаан да биэриини тиһэҕэр диэри көрөн, саха буолан сандаарар баҕаҕыт өссө күүһүрүө диэн бигэ эрэллээхпин. Үтүө күнүнэн һыллата буолар Якутия мастеровая диэн выставкаҕа күндү көрөөччүлэрбэр эһиэхэ көрдөрөөрүбүн кэллим. Баран көрүөххэйиҥ. Ой, начал сумочкалар дии. Үчүгэй дии? Зато вечный. Үтүө күнүнэн. У нее получается и удачи во всем. Ага. Пусть солнечная, да, вот то, что вы купили, пусть служит только защитой. Спасибо. Для этой цели Үтүө күнүнэн бу бүгүн ДК Кулаковского наһаа үчүгэй ярмарка буола турар. Туох баар республика бары өттүттэн ярмаркаҕа маастардар кэлэннэр наһаа үчүгэй бу үлэлиир үлэлэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөн уонна бу республика хайдах курдук үчүгэйдик бу мастердары өйүүр уонна үлэ тахсыылаахтык бу көрөргүт курдук араас үчүгэй үлэ били саха культуратын бу сайдыыта көстөр. Кини бүтүн былыргыттан аныгы үйэҕэ диэри бу хайдах курдук дьон сэргэ истиҥник санаан, ол бэйэтин культуратын уһатан, тэнитэн сайыннара турара киһи ис сүрэҕиттэн үөрэр. Тоҕо диэтэххэ, биһиги бу культурабыт атын элбэх дьон көрүүтүгэр эмиэ биир бу Россия үрдүнэн хайдах курдук биһи дьоммут бу дойдуларын сөбүлүүллэрин, бу санааларын барытын көрдөрөр эмиэ бииринэн диэн. Уонна бу биһиги хаастаах мастердар көрдөхпүтүнэн элбэх эдэр ыччат бу эмиэ мастер буоларга Сүрдээҕин үлэ буола турара көстөр. Бу уус буол уолаттар бу уус кыргыттар араас үлэни оҥороллор. Тимир, иис, вышивка, бу араас оҥоһуктара бу холор скульптуралар барыта бу дойдуларын сөбүлүүллэрэ көстөр. Онно кинилэргэ мин баҕарыам этэ эдэр ыччакка хайда үүнэ туруун бу курдук биһи дойдубут киэҥ күүстээх Саха сирин культурата сайдыытыгар барыта бииргэ түмсэн маннык сайыннара туруохпутун баҕарабын. Бу хахай далбар дьахтара бу иэйэхсит обраһа турара көрөргүт курдук бу туох баар маанылаах таҥаһын таҥнан турар. Кини саха таҥарата, дьахтар таҥарата үһүйээҥҥэ туох диэн баар бу сиргэ хаамай бастаан үктэммит киһи бу иэйэхсит. Кини үөһэ дойдуттан бу таҥара кэлэн үктэнэр, күөх хонуу үүнэр, көтөр көтөр туох баар тыынар тыыннаах баар буолар. Хас үктэммитин аайы күөх от үүнэр. Оннук туох уйгу-быйаҥ олоҕу түстүүр уонна олох салҕаныыта бу иэйэхситтэн кини туох баар төрүүр. уһуур теманы кэпсиир ийэ. Аһа биһиги оттон бу дойдубут төһө да тыйыс тымныы буолбутун иһин кини дьоно-сэргэтэ олус үтүө санаалаах уонна тымныы да буоллар биһи кыһыны быһа үлэлиибит, сырдыкка тардыһабыт, күн таҕыстаҕынан ол күммүтүгэр сүгүрүйэбит уонна сайын биһиги бу кыһыҥҥы кыһыҥҥы кэмҥэ бэлэмнэнэбит. Ким от оттуур, мас мастыыр диэбит курдук оннук үлэһит дьонноох дойдулаахпыт. Онон туох диэн этиэхпин баҕарабын диэн оттон бу биһи сахалыы культурабыт сайда турдун, эдэр ыччат эмиэ дьонун сэргэтин көрөн бэйэлэрэ эмиэ санааларын уонна саҥа үлэлэрин сайыннара турдуннар. Бэйэлэрэ көрүүлэрэ эмиэ кинилэр ураты. Уонна аныгы үйэ оттон түрдээх түргэнник сайдан иһэр. Ол саҥа ньымалара киирэллэрэ эмиэ кинилэр бэйэлэрин көрүүлэрэ биир үчүгэй көстүүтэ буолар. Сайдыы бара туруохтаах уонна саҥа көрүү, саҥа айар үлэ эмиэ сайдан иһиэхтээх. Урукку биһи ол былыргы ньымабыт онно киирэн эмиэ холобур буолар. Наачай бэлэх туттубут биһиги Хандаралыын. Кри! Иэйэхсит бэлэхтээрлэр. Махмахан таҥастаах. Наһаа үчүгэй. Наһаа таҥастаахтар дии. Хаҥалас улууһун нэһилиэктэрэ түмсэн ким Николаева Лидия Михайловна салайааччылаах бу проект оҥордубут сайын сайылык диэн иһэ. Бу үһүс проекпыт Олоҥхо дьиэтэ уонна биһигини куруйуруйдуур Бэстээхэ баар Олоҥхо дьиэтэ. Манна буоллаҕына бу Төхтүр Артемьева Александра Владимировна, Чүүйэ Ньургуйаана диэн кыыс, ол ким Бүтэйдээх, Төҥүлү, Павловскай, бу Павловскай, Хаптаҕай курдук нэһилиэктэр, араас нэһилиэктэр кыттыһаммыт оҥордубут. Манна буолла мин бу балаҕаны кэпсиэм этэ. Бу Хаптаҕайтан холобур үһүө буолан кыттыбыппыт бу үс куукуланы уонна бу маны кэргэним бу балаҕанын, туох баар малларын барытын былыргылыы оҥорбута эһэм. Бу буола былыргылыы били төгүрүк мастарынан, талах курдуктарынан, сиэрдийэ курдуктарынан уурталаан дьиҥнээхтии сабаммыт туох оһох дьиҥнээхтии умайар. Түннүктэрэ буоллаҕына туохтар слюдалар, иҥиир саба хатпытым уонна туоһунан тигэммин слюданы кыбытан былыргы ылах өбүгэлэрбит түннүктэрин оҥорбутум. Аха, бу сөрүө бу сөрүө буолна буолла биир нэдиэлэ өрбүтүм. Быкаайык буолан баран кини ынырык үлэлээх. Аха. Сөп. Ол да ол була ыаҕайалары тигитэлээбитим. Чуп оҕонньор бу мебеллэрин иһин барытын дьиҥнээх курдук оҥоро сатаабыта кэргэним. Терентьев Руслан Михайлович диэн. Ой, онтон бу эбии атын нэһилиэктэртэн куукулалар киирэн биэртэлээбиттэрэ. Манна сылдьаллар сөп. Бу кыыллар буола сухое валяние Николаева Лидия Михайловна биһи салайааччыбыт оҥорор. Кини балтыта Дария Михайловна Николаева эмиэ иккиэн оҥороллор ити сухое валяниены. Олор дьиҥнээх курдуктар. Каркастаахтар, конечно, булу хэп. Мин бұл бу манныгар оҥоробун. Бу мин оҥорбут эмээхиним болорор. Ситии хаталар хэп. Бу Артемьева Александра Владимировна кенин көрөн эрэ балыктара, соболоро дьиҥнээх курдуктар. Чугаһаан көрүн эрэ. Эннэ ола дьиҥнээх собо курдуктар. Дии? Бу илимэ илим диэн буоларбыт да илимэ буола туох кыл. Махтал. Махтал улахан. Махтал этиһиини. Үтүө күннээн биһи Чурапчы улууһа 17 нэһилиэктээхпит, 17 түмсүүлээхпит. Быйылгы үлэҕэ биһиги быыстапкаҕа 23 маастар үлэтин аҕаллыбыт. Уһанааччы, иистэнээччи, бары көрүҥүттэн барытыттан аҕала сатаатыбыт. Оннуттан саамай улахан коллекциябыт бу турар. Бу буоллаҕына Чурапчы нэһилиэгэр Утум уус дьиэтигэр дьарыктанар Силик диэн иистэнньэннэр түмсүүлэрэ. Ол Силик иистэнньэннэр түмсүүлэрин салайааччыта бу Ахматова Надежда Прокопьевна бэйэтинэн баар. Уонна дьэ бу соннор тустарынан кини төһө баҕарар кэпсиэн сөп. Биһиги Силик диэн түмсүүлээхпит. Манна була сон тиктиэн баҕалаах чүөчэлэри мунньаммын сон тиктэрдим. Уонна ону кытары бэйэм бу туох диссертация көмүскээбитим. Бу именно буктаах соннор тустарынан. Эп. Ол буктаах соннор именно балана туохтан хаҕалаабыты диэтэххэ Чурапчы музейыгар маннык буктаах хон сытар. Ол ону көрөммүн интэриэһиргээммин көрдөҕүм дии быһыытын. Онтон баланна Таатта киэнин хонун бараммын көрдүм. Быһыыта олох атын. Ол ата бу буктаах хоннор тус-туһунан быыкарайкалаахтар эбит диэн үөрэтэр эбиппин диэн оннук үөрэтэммин диссертация оҥороммун онтуом кинигэ буолан таҕыста. Проект көмүскээтибит. Ол проекпыт көмөтүнэн бу хоннор бу үс сон тигиллэн таҕыстылар. Бу буоллаҕына биһиги главабыт Степан Анатольевич гранын тигиллибитэ бастаан. Онтон бу бу үс соннор былаана ол били Ил Дархан гранынан тигилиннилэр. Ону таһынан онно олоҕуран бу бу выкройкатын курдук быһыылаах бу кыргыттарга соннору тиктэрдим. Хайдах бу биһиги музейнай ону хайдах тигэ сылдьарбытын ону ону үтүктэннэр ити кыргыттар аныгы быһыылаахтык дьүһүнүн иин улартаннар тиктилэр. Били таҥастарыгар дьүөрэлээн. Аха, бу түөт хоннор. Ону таһынан баланы ол граммытыгар билигин хүрбэ биир оҕону Буктаах он тигиитигэр үөрэтэ сылдьабыт. Хэттэ кыыс буктаах он тигэллэр. Эти бэһис алтыс кылаастар. Аха, аха, бэһис алтыс кылаас оҕолор кыргыттара кэлэллэр уонна олох интэриэһиргээн тураннар тигэллэр. Ону таһынан маамалары кытары кэлсэннэр тиксэллэр, эбэлэрэ кытары кэлэн тиксэллэр. Уонна сэттэ кыыс эр киһи оноолоо маннык курдук оноолооһун тигиэхтээхтэр уонна чаппараахтаах кычым тигиэхтээхтэр сэттэ кыыс. Оччоҕуна уопсайа холбоон сүүрбэ биир оҕону биһиги бу төрүт иискэ үөрэтэбит. Онтугабытын оҕо көмүскэлин күнүгэр кинилэр быыстапка оҥоруохтаахтар. Ону буквально балана били музейга бу Ярославскай музейыгар кып-кыракый маннык били Лепчиковтар оҕолоругар куукулатыгар оонньууругар диэн тиктэрбиттэр эбит үүт-үкчү. Ону наһаа кыргый, ону баран көрбүтүм. Ону була биһиэнэ булана аһары кыракый буолар эбит, ханнык да манекеҥҥа баппат эбит диэммит үс саастаах оҕо кэтэрин курдук оччугай размердаахына кырыйбыппыт. Уонна оннук тигэ сылдьабыт билигин Инде гынан балана бу Чурапчы оҕолоро төрүт иискэ сыстыгас. Били кинилэртэн бу хүрбэ биир оҕолор оҕону көрөннөр оҕолор эмиэ дальше тардыахтара буоллаҕа дии төрүт иискэ. Самое главное биһиги сыалбыт ол сытар. Төрүт ииһи тархатыыга. Биһиэхэ биһигини кытары тэбис тэҥҥэ үлэлиир ювелирдаахпыт Никифоров Олег Семенович диэн кини оҥорор. Киниэхэ олох маннык оҥороҕун диэммин Бу даже бу ааха бу мантыта эскизтааммын даже биэрэбин. Уох бу барыта Мельхиор. мельхиор. Хайдах буолуохтаан бэйэтэ көрөр. Уонна били хаартыскаҕа барытын түһэрдэҕим дии. Уонна туох баар меркаларын барытын ыламмын выкройкатын ыларын барытын бэйэм оҥордум. Кинигэҥ атыыга бардын? Кинигэбин кинигэбит бүгүн Үс чааска Национальнай библиотека презентацията буолар. Светлана Ивановна эмиэ баар. Мин ылбытым ол кинигэни. Хава. Ханныгы? Эн билибитэһик учебное пособие дэнмэ? Учебное пособие ол атын Ия Володаровналыын иккиэн кини туһунан кинигэ таһаарбыта. Миигинниин былаана бу саха маанылаах таҥаһа букка охсон диэни таһаардыбыт. Уонна Заболоцкая Зинаида Михайловна «Модный якутский» Хастан кинигэтин буоларый? бүгүн презентацията үс чаастан буолар. Аны тиийэм Онно эмиэ. кинигэм баар. Атыыланар. Аҕыйах штука да буоллар атыыланыаҕа. Урар. Урар. Махтал улахан. Мин Хунтаартан төрүттээхпин, Дьокуускайга олорор Маргарита Алексеева диэммин. Бу Хунтаарбыт олох Саха сирин самородога, сказителя, төрөөбүтэ 125 сааһыгар аналлаах Сергей Афанасьевич Зверев кыыл уола. суруйбут олоҥхотунан дьүһүйэн кини олоҥхотун геройдарын оҥордубут. Быһайын бара сылдьаммын мастер-класс ыыппытым. Онно онно үөрэммит кыргыттар оҥорон таһаардылар. Уон киһини үөрэппит үөрэппитим онтум оҥордулар. Каркасный куколалар да? Каркасный. Бэйэлэрэ хамсыыллар, илиилэрэ атахтара хамсыан сөп. Таҥастарын саптарын хантан бакаанскынан? Таҥастара саптара оттон ол олоҥхо оһоруллубутун курдук хайдах таҥастаахтарын онно дьүрүһүйээһин диэн бу. Дьүһүйүү диэн. Бу Зверопейт олорор. Зверопейт олорор. Аксинья Афанасьевна диэн Савинова диэн отой хаһан да куукула оҥорботох кыыс оҥордо. Бу туох диэ портретнай диэн Бу олоҥхотун Сергей Зверев 1945 сыллаах Кыайыы бүтэригэр онно анаан анаан оҥорбут уруйбут туга. Хас геройдаах оччону тоҕойбут композицияны? 18. 18 Орто дойду, үөһээ дойду, аллараа дойду. Арахсаллар аһа. От мас иччитэ баар, һээркээн иһин баар, үрүҥ удаҕан, үрүҥ ойуун, уонна ол аан алахчыммыт үөһэттэн сэрии ото били аллараа дойдуну кытта орто дойду охсуһар кэмигэр үөһэттэн ити айыыбыт аан алахчын хотун түһэн буойуттарыгар бэйэтин үүтүн ыанан иһэрдэн күүс киллэрэр диэн олоҥхо оһоруллубутунан барыта. Бу Нам улууһун уран тарбахтаахтарын быыстапката. Ааһа манна оттон туох норуот маастардарбыт тиийин кэннэрэ барыта үөһэ эталоннайдарга тураллар. Бу буоллана үксүлэрэ туох хаҥа хаҕалааччылар уонна туохтар били ото сыллата иһин кытталлар уонна короче туохтара суох диэбит курдук улахан ааһа Оттон бу туос үлэлэр бааллар. Барыта хаҥа үлэлэр да былырыыҥҥыттан? Былырыыҥҥы, быйылгы үлэлэр бааллар. Хаҥалар эмиэ бааллар, сөрүөлэр бааллар. Бу эдэр оҕолор мастан оҥоһуктара бааллар. Бу холобура кырыымпа эмиэ реставрация бу. Уонна Осипов Андрей кырыымпалара, Захаров Руслан кырыымпалара, Вера Тимофеева муостан үлэлэрэ. Кыбытыгы бу түмсүүлэр киэннэрэ дуу? Бу кыбытык биир эрэ түмсүү киэнэ баар. Уонна бу барыта биирдиилээн дьоннор киэннэрэ. Ааха. Бу холобура Шадрина Евдокия киэнэ, ол Мальцева Дария киэнэ, диэбит курдук. Бу Куличкина баар. Ааха. Бу куукулалар эмиэ биһиэттэрэ ааһан Нам улууһун киэннэрэ. Бу болгуо тимиртэн хомус баар. Саһыл таһыттан үтүлүк, ол отонньук баар муоста кыпкыйа. Ол Уонна бу наһаа үчүгэй көрдөрөбүт. Бу балыксыт көстөр да Муос бу. Маман, тайах муоһа. Автора бу баар бэйэтэ. Үтүө күнүнэн Лукина Лена Николаевна диэн Мэҥэ Хаҥаластан сылдьабыт. Бу биһиги Мэҥэ Хаҥаластар айар уустарын быыстапкатыгар киирэн турабыт. Хас маастар үлэтин аҕаллыгыт? Манна оттон уонча маастар үлэтэ бар. Тимирдэр, мастар, сиэл, кыл, таҥас-сап уонна ювелирнай үлэлэр бааллар. Саамайтан киэн туттар биһиги маастардарбыт кылынан-сиэлинэн дьарыктанар кыргыттардаахпыт. Олортон биирдэстэрэ бу Саргылаана Иванова киирэн турар. Кини бу бэйэтин нэһилиэгин түмсүүтүн, бэйэтин үлэлэрин киллэрэн быыстапкалыы турар. Ону таһынан Биирдии киһи оҥорор дуу, хаста буолан оҥороҕут? Биирдии да киһи үлэтэ бар, уонна түмсүүнэн эмиэ үлэлииллэр. Бу манна бу Мария Петровна Сивцева диэн Хаптаай нэһилиэгиттэн сылдьар Мэҥэ Хаҥалас маастара бу тугу ат тэрилин бүтүннүү киллэрэн туруорда бүтүннүүтэ. Илиитинэн уонна бу сөрүөлэрэ тураллар. Ону тэҥэ бу Валентина Борисовна Березкинабыт. Березкина бу үлэлэрэ, сөрүөлэрэ бу саамай ханна да улаханнык көстүбэт, биллибэт суҥ сөрүөлэри да кини оҥорор. Суҥ сөрүө диэн оттон бу суҥ сөрүө диэн саас били сылгы түүлүүр бат да ол түүлээбитин тараан быыкаайык били көмнөх түүтүн ону мунньан бэйэ-бэйэтигэр хатан оҥороллор суҥ сөрүө диэн. Кийиит кыыс сөрүөтэ дии былыргыга. Вот. Ону тэҥэ тобу кыбытыы аттарыы үлэлэрбит киирэн тураллар. Быйылгы дьылбыт оттон Кыайыы 80 сылыгар ананар. Хаптаайтан Умсулҕан диэн түмсүү Кыайыы Кыайыыга анаан тикпит, кыбытаан, оҥон киллэрэн тикпит үлэлэрэ буолаллар. Маны таһынан манна бу кийиит кыыс таҥаһа хаба диэн баар. Бу кийиит кыыс кийиит кыыс хаппахчыта музейбытыгар турар. Онно биһи бу Күөгэйэ түмсүү диэн онно оҕолорго, эдэр ыччакка билиһиннэрээрибит иистэнэбит. Онно бу кус бэриинэтэ, куобах хуорхана, араас бу хаттык таҥастара, ынах тириититтэн таапачкалара тураллар. Бу ынах тириититтэн. Былыр биһи эбээлэрбит маннык кэтэллэр эбит сайын. Ону то сөргүтэн, сөргүтүү үлэтэ буолар буоллаҕа дии. Туосчуттарбыт Александра Юрьевна Терентьева туос үлэлэрэ улахан конкурска эмиэ үлэлэрэ турдулар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Мээ Хаҥалас Дьаҥхаары нэһилиэгиттэн сылдьабыт. Саргылаана Иванова диэммин, норуот маастара. Мин балана Ситии түмсүү диэн түмсүүнү салайбытым уон сыл буолла. Быйыл саҥа үлэбит ото бу 2 метрэлээх сөрүө баар. 2 метрэлээх сөрүөнү оҥорбуппут. Ону таһынан бу 24 сыллаахха бу Михаил Михайлович Носов Якутия в народном эпосе диэн 45 сыллаахха уруһуйдаабыт уруһуйа бу турар. Бу уруһуйу бу биһиги кылынан гобелен оҥороммут. Онтон була бу эдьиий Анастасия Варламова «Туос туйастар» диэн ырыаларыгар бу эмиэ гобелен оҥордубут. Туйастар бу ырыатын тыла баар, бэйэтин хаартыската баар. Бу Михаил Михайлович Носов эмиэ бу туох диэн коробочка сундук инниттэн көстүүтэ диэн өйдүөххэ сөп. Ону бу кини эмиэ бу 19 үйэтээҕи. Ону эмиэ тылынан этилэр. Ону барыта бу бу Фона валяние дуу или Буутай бу сөп, валяние диэн сахалата буутай. Бу гобелен сөрүө барыта техниката атын атыттар сөп. Ону таһынан биһи түмсүүбүт биир чилиэнэ бу Яковлева Эмма Павловна диэн бар бу. Кини бу эмиэ гобелен аан алахчын диэн саҥа үлэтэ. Ону таһынан кини быйылгы саҥа үлэтэ бу улахан 2 миэтэрэлээх сөрүө турар бу турар. Биһи түмсүүбүт үлэтэ инник. Махтал. Горнайдар экспозициялара. Августия Николаевна костюма турар баһылаах. Ана наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй кылтан. Ыйаһын оһоҕо буолуох. Уа, наһаа паннолар дии. Сухой валяние. Жуковскай Валерий Моисеевичтэн Сиэн Харах диэн ааттаахпын. Бэйэм Бэрдьиэстээхтэн сылдьабын. Пенсионербын. Пенсияҕа таххан баран бу дьарык булан, айылҕа матырыйаалыттан, элистэн, мутуктан, удьурхайтан уһанан көрөн бу туох айылҕа тугу биэрбитин холобура маннык буолар. Бу буоллаҕына именно Бу быйылгы үлэлэрим. Туохха анааммын бу Аҕа дойдун сэриитигэр анааммын аҕабар туохтаан бу бу оҥордум эһэ. Бу буоллаҕына аҕам Сталинград кыргыһыытыгар илдьибитэ уонна Украина диэки баран Сүлбэ түөттааҕыгар өттүгүн үттүттэрэ сыттаҕына ыттар таһаарбыттар. Ону кэпсээбитэ, били мунараанньа буола сыттаҕына, ол иһин бу онно анааммын бу ыттарга диэммин оҥордум. Биир дойдулаахтарым эбээм Бытантайдар экспозициялара наһаа үчүгэй. Эбээннии таҥас. Бу баайы эҥин оҥорбуттар эбитин наһаа үчүгэй көрүҥ эрэ. Тыы. Стилизованный. Антонина Афанасьевна. Таба киэргэлэ. Эбээннии симэх. Елена Андреевна. Наһаа үчүгэй кэлбит. Кинигэ курдук да? Уа, наһаа үчүгэй оҕуруо доктор бааллар дии. Сувенирный. Красота. Налим балык хаҕыттан оҥорбуттар жилет. Ньии, кып-кырачаан. Оҕо таҥаһа. Наһаа үчүгэй. Махтал. Создать музыкальные инструменты и вот звучание сейчас. Да, это у вас конский голос. Это, это конский голос. И вот да, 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 это называется. Кэлэнир быраханньыгын. Спортивнай костюмнар тахсыбыттара, кэргэним үлэтэ кэллэ, семейное мастерской дэнэбит дии, үлэһит кэргэним керамиканы кытта уонна Саҥа халадаайда. Да, саҥа халадаайда, саҥа коллекция таҕыста. Наһаа үчүгэй. Эҕэрдэ. Эмиэ де бэлэмнэнии бөҕөтө. Көрдөр. Кэннигинэн ити эргийэн көрдөр эрэ. Таҥаска наһаа буо, наһаа үчүгэй. Оттон сайын куотунан оҥоһулунна. Аха, быйыл Манчаары оонньуулаахпыт дии. Киэн туттарбыт барыта киирдэ. Суруйааччыларбыт, талахпыт, моҕол ураһабыт, биллэн турар Таатта аатырары ол буолла дии. Аха, уонна бу халамалаах, алгыстаах Таатта буолара дии. Уонна бу фирменнэй Таатта бэйэтин шрифа. Шрифт фирменнэй Таатта шрифа. Дизайн кодунан. Аха, дизайн кодунан манна элбэх паай дьон үлэлээтэ. Аха, архитектур, архитектурное бюро Града диэн. Аха, олору кытта үлэлэһэн Аха, дьоҥҥо. Бу үһүс этээскэ эталоннай үлэлэр диэҥҥэ кэллибит. Наһаа үчүгэй дии. Үрүҥ көмүстүү. Илин кэлин кэбиһэр хоту. Ой, симэҕэ. Сахалар. Үрүҥ көмүс кур. Ирэй кур диэн эбит. Аа. Кэннигэр тас чөгө сигынан да Аппардаах эмиэ. Үчүгэй. Кыһыҥҥы таҥастар тураллар. Буктаах сон. Үтүө күннэн. Мин Егоров Иннокентий Максимович диэммин. Бу биир маастар тикпит таҥастара бар. Түөрт таҥас. Кэргэним тигэр. Мин онно эмиэ кыттыһабын. Бэлэмнээһинигэр. Бу Быһаҕын да раскрой гынан. А, те бу Тириитин бэлэмнэ. бу тириитин бэлэмнэ. Бу 17 үйэтэ таҥас. Бу буоллаҕына иккиэт 18 үйэтээҕилэр. Бу буоллаҕына 19 үйэтээҕи. Бу был Уус Алдан Бороҕон улууһуттан киирбит Ярославскай музейга турар таҥас. Только бу таҥаһын бу бархата атын били бу билиҥҥи таҥас буолла дии. Только ол тугунан тигиллибит. Урукку это барыта бу тимирдэрэ бу маастарга Максимов диэн маастарга оҥотторбуппут. Заказ Бииһэ барыта саарба. Тугу сиэхтэриҥин олоччу. Манна чөһүүсчүкэ диэххэ дуу, тоҕуһуонча чугаһыыр саарба киирбит. Ыйааһына уонча киилэ. Бу буолла бу бэдэр. Бу буоллаҕына бууктаах сон диэн буолла дии. Ол аата бууга бу. Ол нууччалыыта буобура диэн. Урут биһиэхэ саха сиригэр бу үөскээбит кыыл. Онно бу бэргэһэтэ буоллаҕына бэргэһэтэ буоллаҕына эмиэ Ярославскай музейга 1957 сыллаахха туохтан Чурапчыттан киллэрэн биэрбиттэр. Слепцова. Бу сиэгэн. Бу буоллаҕына кэрэмэс саһыл. Мантыйбыт эмиэ дефицит баҕай. Билигин көстүбэт. Уонна да бу бэдэр, бу бэдэр тыа. Ааһа, бу буолла ити. Бу барыта туох илии үлэтэ буолла дии. Манна төрдүөн биэс куобах киирбитэ, уорҕата. Уонна буоллаҕына бу буобура Илиитэ уонна бу туга буоллаҕына тирии. Атыылаһыы. Хата билигин материала эмиэ уруккуга курдук уота көстүбэт. Ол иһин майгыннатан диэн. Ол гынан баран тирии быһыытынан майгы туох буоллаҕай? Тирии. Аа, кырыыс. Фабричнай буолан умнаҕас курдук. Бу Мэҥэ Хаҥалас Нөөрүктээйититтэн көстүбүт таҥас уонна урукку мээрэйинэн барыта. Бу этэрбэһин размера эҥин барыта ол хайдах көстүбүтүнэн тигиллибит. Уонна бу бэлэпчитэ Бэлэпчини эр дьоннор кэтэр дуу? Ортолорун кэтэллэр дуу? Эр дьоннор кэтэн. Кинилэр буоллаа бile туо манан хататтара, бөттүгэр быһахтара. Уонна аха ол ону харастыырга. Онно бу бэлэпчи туга. Бу мойторук аха. Айанньыт мойторук. Бу бэргэһэбит буоллаҕына эмиэ интэриэһин. Бу манна төрдүөн кутурук. Төрдүөн саһыл кутурук, кыһыл саһыл кутурук. Уонна бу буоллаҕына туох биэ иһинээҕи туох мертворожденный кулун диэбит. Кулуннаабыт. Кини хамнаҕас. Өҥнөр олох дьүөрэтэ туохтий? Тэбистэннии. Уонна бу кырынаас кылдьыылаах, уонна бу киистириитэ тыһа. Бу былааны киис тигээччилэр холобура киис тыһыттан биири ылаҕын, иккини ылаҕын, биир тыстан. Оннук буолбатах. Бу хас да киис. Уонна биир маннык ууран бараҥҥын биир уровеньтан ыла быһаҥҥын. Оччоҕо сороҕото эмиэ быраҕаллар. Онно чоттоох өттүнэн Оннук уустук баҕайытык хата былыргылар тигэллэр эбит. Аха. Бэлэп бэлэпчи буоллаҕына бу баба таҥас, урут таҥас сахаларга күндү буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына бу уровеннарын кинилэр төһө баайдарын, дуолларын көрдөрөөрүллэр. Бу буоллаҕына аа даба биһигэр буола холуста эмиэ таҥастаах барыта хабылы. Онтон бу иһинээҕи өттө бу сарыы. Аа. Бу бэйэҕит харылаабыккыт. Аһа. Таба киэнэ. Онтон бу бэлэпчитин бу киэргэлэ уустук баҕай. Бу был эми барыта былыргы размерынан тигиллибит. Хайта көстүбүтүнэ. Алтан да? Аха. Латуннай была. Бу көрө бу интэриэһинэй баҕайы эмиэ, мындыр баҕайы оҥоһуу. Бу сэттэ гына мантан бу ордороллор эбит, ону бу кэҥиир, онтон таһааран бараннар маны 14 гына быһаллар. Бу иһинэн угаллар балайа. Ону икки гына хайыталлар, оччо 14. Онтон бу сии бу манна туох да тигии суох. Барыта бу бэйэтэ. Бу туспа накладка. Аны буоллаҕа оҕуруолара эмиэ маннык этэ. Бу биир форма буолбатах. Былыргылыы. Ону бу төттөрү ыйааҕын таһаараннар хайыыллар эбит. Бу иһинэн уганнар, кыбытаннар бу. Манна түмүктээһин игин ханан да суох. Аны бу инчэтэн баран оҥороон, ону аһары инчэппэккин балаһа дьэ сыстар эрэ гына. Инчэтэн. Ону сыстан сылдьар. Үчүгэй баай. Мындырдаан оҥороллор эбит өбүгэлэр. Үтүө күнүнэн Егорова Алдана Иннокентьевна Уус Алдан улууһун маастара уонна уус-уран оҥоһук маастара буолабын. Бу буоллаҕына Уус Алдан музейыгар «Свет оставленное будущее» диэн проекка Абакаядаҕа анаан тигиллибит таҥас. Бу буоллаҕына Светлана Ивановна сүбэтинэн сиринэн соһуллар таҥалай сон немец худуоһунньуга Гестлер уруһуйугар уруһуйтан көрөммүт үтүгүннэрэн тикпиппит. Бу буоллаҕына туох сарыы сарыынан тикпиппит сөп. Уонна үс киилэ курдук оҕуруону тикпиппит үс киилэ. Уонна 400 устуука бу маннык тордуйалаах уонна бу сиэҕэр уонна бу кытыытыгар уопсайа 15 киис киирбитэ. Иһэ буобура түүтэ. Сөп. Бу буоллаҕына туох? Аа, Бэргэһэтэ буоллаҕына туох? Былыргылыы муостаах бэргэһэ. Маны буоллаҕына киис тыһыттан тикпиппит. Уонна бу былыргыларга бу маннык киэргэллээх тыбыатын тигэргэ иһэ хайаан да түү буолар. Бу иһэ хайдах туруордуҥ түспэтий? Бу иһигэр туох воротниковай туохтаах. Кэпсээтим бу буоллаҕына туох кырса түүтүттэн моойторук. Аха, эп. Аҕыстаах размер оҕуруо. Онтон бу буоллаҕына туох? Бу Носов альбомугар баар бу буоллаҕына кимсэһэн боло ыҥырыытынан 38 сыллаах Ярославскай экспедицията Чурапчы улууһуттан Хоболоох диэн сиртэн Ылгын Скрябин кыыһын араҥастыы көмүттэн булуллубут сонун Михаил Носов уруһуйдаан хаалларбытын үтүгүннэрэн тикпитим. Бу сон иһэ кыһыл саһыл. Аа уонна бу ровно кинигэтигэр хайдах көстүбүтүн ровно тикпитим. Уонна ол бириэмэтигэр сөп түбэһиннэрэн чомпой бэргэһэлээх. Уонна бу манан Күннээх. Уонна бу буоллаҕына бу чыыста былыргылыы сарыыга тигиллибит киис кутуругуттан моойторук. Аһа. Онтон бу эр киһи таҥаһа буоллаҕына Александра Николаевна Прокопьевалаах Мэҥэ Хаҥалас Нөөрүктээйиттэн булбут Эр киһи таҥаһын үтүгүннэрэн тикпитим. Бу иһэ олуччу куобах, манна түөрдүн биэс куобах тириитин туга уорҕата тигиллибитэ. Уонна бу бэлэпчилээх ол бу бэлэпчитэ буоллаҕына ол хаһыыттан көстүбүт бэлэпчи фрагменнары размерынан ровно оннук оҥоһуллан тигиллибитэ. Бу моойторугу кэпсээтэ. Ааһа. Түөрдүн кутурук саһыл кутуругунан тикпиппит эмиэ былыргы технологиянан Ярославский музейыгар баар былыргы моойторуктары көрөммүн онон үтүгүннэрэн тикпитим. Ааһа. Бээһэ маны кэтэммин хаампытым. Уонна оттон туох ыйааһыннаах аһа уонча киилэ барытын кэттэххэ. Аа, туох холобура бу иһэгин барыта түү буоллаҕа дии. Красота! Өссө элбээбит тугуйду суоххут хонноргут. Быйыл туох хаҥа үлэлээххитий? Ай. Кыайыы юбилейыгар. Вау. Үчүгэй. Тоҥхолоҥ. Эдьигээн. Анаабырдар оҕуруо да оҕуруо. Красота. Алдан. Хаҥаластар. Красота Сапсыка Ол оҕуруолаах тохтор көрүү кыллаах оҕуруолаах сумочкалары. Наастык дии. Бу тугуй оҕуруота? Оҕуруо дии. Ваа! Туруй сандарын аттыгар. Наастык дии. Мин Сидорова Светлана Самсоновна диэммин. 68 саастаахпын. Аха. Онно бу үлэбин сүүрбэкки сыллаахха бүтэрбитим. 19 сыллаахха хараҕытта хаҕалаан бараммын бараҕан кэбиспитим. Онтон дьэ хаҕалааммын бу бүтэрэммин бүтэрбитим сүүрбэкки сыллаахха бүтэрбитим ээ. Онно ити телевизорга иһин уста сылдьыбыттара. Онно буола бу үлэм буоллаҕына эдьиийим норуот худуоһунньуга народный художник Суралдьыма Куобарди, Бочкарова Иннокентьева кини үлэтэ. Ол ону кини били оҥор диэбит инти канваҕа бэйэм уоннаах биисэринэн оҥордум. Онто ити бэргэһэтин обуйуом бэттэрээрибин аҕыстаах оҕуруонан оҥордум. Уонна буоллаҕына бастаан хараҕатта хаҕылаабытым. Онто сирэйэ таҕыста, онтон дьэ туох баарбынан түһүнэн кэбистим. Аһаа. Ону сүбэтин, аматын барытын эдьиийим биэрэр буолла боҕуруо-боҕуруо диэн. Аһаа өҥнөрүн талыытыгар уонна ол тугун хайыыр дэлби. Оттон халгын баар манна. Аһаа, оттон маны били көтөн иһэр курдук. Аһаа, ол халгын баар, ол иһин буоллаҕына сүбэтэ амата киниэнэ, уонна буоллаҕына били дьиэм иһэ икки туохтаахпын, тойонноохпун. Ол кэргэним худуоһунньук буолбатах, уолум була эмиэ худуоһунньук буолбатах, онно уруһуйдаан, ийин көннөрөн биэрэллэр. Онон элбэх киһи сүбэтэ, короче, семейнай. Холобура, миигин кинилэр поддержкалааннар бу үлэбиттэ диибин. Холобура, бэлэм аһа аһыыбын, кэлэн аһаа диэтэхтэ остуол биир өттүгэр кэлэбин, биир өттүгэр барабын. Онно гынаммын түргэн баайытык бүтэрдим. Онон махталым, конечно, дьоммор буллаа дии улахана. Мин был исполнитель курдукпун. Сөп уонна булланы бу оҕуруо диэн дьиктитэ диэн була били кыраасканы хуурайан өҥү ылаҕын дии. Маҥаны күөххэ төһө баҕара сырдатаҕын. Онтон манна булланы туоххун оҕуруон чеш уларыппаккын. Ол иһин бу рядом ханнык оҕуруо киирэрин көрөҥҥүн дьэ киллэрэҕин. Сөп. Аны буоллаҕына хара хабынан астаххына оҕуруон улаатан таххар эбит. Сөп. Онто һырдык хабынан оҥордоххуна оҕуруон кыччаан хаалар эбит. Сөп. Урут ол иконалара ньырбыллан бэлэми. Основном блестящие барыта. Икона, цветки Онтон билигин буоллаҕына бу барыта айас били үчүгэйдик оҥоруохха диэн художественнай буолар дуу, туох буолар дуу. Бэйэм туох үөрэҕим суох худуоһунньук игин диэҥҥэ. Аа, ыйааһына ыарахан баҕайы да билин нэһиилэ көтөҕөбүн. Станок иһин оҥорботум, просто остуол аҥаара миэнэ. Уонна онно сытыарына туохтуубун, онтон били бу табылынна уһуохтуу диэн ханна эрэ ыйаан бараммын ол ону көрөммүн дьэ көрөбүн, истэбин. Билин бу аҕыс иһин киилэ аадьу баара буолла. Билбэппин эмин били сыыһа ыйыахтаах ыйын эбиппит. Ону мин ыйаабакка просто мээнэ оҥордоҕум дии. Онтон хата бу үчүгэйбэти тахан турар. Аата алгыс диэн сөп. Аны буолла бу дойдум буоллаҕына мин төрөөбүт дойдум Чурапчы Мырыла. Бу Тэйэр хайа диэн сөп. Бу Тэйэр хайатын туохха бары хуруйааччылар хуруйбут аҕай иһирдэрэ буолла дии. Аны буллана Чурапчы буолуо дуо? Аан дойду киһитэ барыта бу Амма өрүскэ өтүөлээри барым сыраллар була. Хайым буолла бэйэтэ бile хара муоратааҕар үчүгэй диэн диэ. Ольга Иванова ырыата. Ону биһи бу өрүскэ өтүөлээтэхпит кыра сылдьаммыт. Ол онтон баҕар дууһабар туох эрэ иэйии киирбитэ буолуо. Онтон бу эдьиийим бу хартыынаны уруһуйдуу сыттаҕына наһаа туохтаабытым ымсыырбытым һэ. Ымсыыран бараммын хайдах эрэ бу үлэни хайдах эрэ иккис тыыннаабыт киһи диэн. Отуойум была бу кырдьа ааспар дьэ киирдэ. Урут эдэр сырыттахпына киирдэҕэ дии. Ол идиэйэ. Онтон бу кырдьан бараммын дьэ туохха да наада суох курдук буолан бараммын маны оҥорон кэбистим. Һэ. Ол иннинэ мин ол бисеринэн иконалары оҥин оҥорор таһынан өссө конские волосы панно оҥорор этим һэ. Ону таһынан буллаҕына били кыбытыылаах тигиилэри бэдьиим үлэтигэр эмиэ кыбытыы бөҕө тикпитим. Отойбо ханна да туруора иликпин почти. Билигин 14 сыллаҕа Чурапчылар ыҥырбыттар эдьиийбит. Ол онно баран маннык үлэлэрбин көрдөрөн кэлиэхтээхпин. Уонна быыстапка диэн иһин суох. Онтон бу үлэбин дьэ ол сылайан элэйэн бүтэрэн иһэммин, били таҕыста даҕаны билин бэҕэн настроение киирэр буолла дии. Ол настроение киирдэ даҕаны үс туора оҥорбут киһи диэн бу үлэбин ханна олордум. Аһа, бу орел. Бу холобура былаанна туох ыраастаныы диэн эдьиийим үлэтэ эмиэ иһэн диэн грядущий диэн. Оруобуна бу билиҥҥи биһи олохпутугар оруобуна барар диэ. Билин биһи оргуйа ытылла олорор кэммитигэр бу биһиэхэ орел кэлэн быһыахтаах. Вот спасибо, эйиэхэ бэҕэрэми. Эти чопчуурун үтүгүннэрэн оҥоһулунна. Бу уһун уратыта диэн кини кини быһыыта Серошевскай альбом кинигэтигэр баар нэмиэт курдук оруобуна үүт-үкчү. Ол нэмиэтин нэмиэт уонна буһан быһыыта үүт-үкчүлэр. Ол аата раскопкаттан буллаадьыс Михайлович бу буһан курдук майгынныыр. Бу иккис сон Таатта хоно. Бу хон иһэ саһыл Ээ, тугун эмэ саһыл Тииҥ истэ бу ити. Уонна Түүтэ дьигинэ бу Таатта хоннорун иккиэн түүлэрэ Буотака тириитин тириититтэн оҥоһуллубут уонна морской котиктан. Ону биһиги буолан бу билигин аҥкуйаҕа кыайан даан биһи морской котига сатаан булбаппыт. Иккис түүтэ таарбаҕан түүтэ тириитэ. Бу хон бу киирэн иһэр хон эмиэ Таатта соно. Бу иһэ боростуой паатаны кытары сатинынан кистээбиттэр. Уонна саҕата баархан. Уонна уонна бу хаамай интириэһинэй диэн бу кини аҕатын кэннигэр туһунан ойуулаах, эмиэ симэхтээх. Уонна биир уратыта буһаҥҥа дьигинэ музейга баарыгар кытыытынан тириитин кытыытынан сарыынан окантовкалаах. Ону булааны мин кыайан сатаан оннук чап-чараас тириини тоҕо булбатаҕым. Инньэ гынан оннук окантовкаламматаҕа. Били туох курдук быһыытын оҥоруохпут сөп. Аны бу бу Ярославскай аатынан музей соно киирдэ. Бу хон ити бууга дьигинэ түүтэ уох сукунанан оҥоһуллубут этэ. Бу кини кытыыта бэдэр. Уонна ити иһин көрдөххүнэ ити өттү кимэҕэр уонна аллараа киирэн тахсыбыттарыгар халбарас гына ытархалардаах. Ытаах музейга ытарын көрдөххө дии ытархаларын ойуута маннык түһэн хаалбыт ойуута эрэ көстөр. Дьиҥинэ баар эбит, тука ылана то ли кырыйан ылбыттар, то ли туох буолан хаалбыт. Ону булана баар буолуохтаах диэбит ити оҥорон биэрдим. Уонна туох баар ити хаттыммытыгар тиийэ бу симэхтэрин барытын үтүгүннэрэн оҥордубут. Аны бу тимирдэрин көрөҕүт ити хадьааһыныгар, ой, куобускатыгар. Ити куобуската диэн бу көмүс бу тимир тордуйалар тигиллэ сылдьар сирдэрэ куобуската диэн ааттанар. Интигэтэ ити бу тордуйаларын барытын бэйэбит илиибитинэн охсон оҥордубут. Ууга диэн туох эбитий? Биһиги архивка тиийэммит бу тоҕо именно куттаах от буоларый диэммин наһаа вопроска тиийбитим уонна былаана хайа даҕаны тоҕо куттаах диэн ааттаныахтааҕын диэммит бу Светлана Ивановна барагын архивы хас диэбитэ. Дьэ мин архивка тиийэммин бу манна национальный архивка тиийэммин докумуоннары хастым. Онон наһаа үчүгэй архивнай докумуон буолан тыллар. Манна этнограф Измайлова кэлэ сылдьан Слепцов уонна Стрелов хомуйбут малларын опистаабыт. Ол онно урулла сылдьар. Бук меховая шуба буктахсон, бук из бота кабалык, ол ата буһанча буга Бук из бота кабалык, хажааһын из рыси или была таарбатаана диир. Аны булаҕына бу серебряный пластиналар тигиллэ сылдьар диттэрэ буобуската дэнэр эбит. Оттон бу кыһылбыт кытыыта дэнэр. Ол аты булаҕына биһи түүтэ уох гына манан атын дьүһүннээҕинэн таҥаһынан оҥорор була кытыылаах от диибит сэр. Онтон булаҕына түүлээх буоллахпына бууктаах от дэнэр ааттанар. Эбиппиттэр. Аны былааны онно өссө биир былааны ончох диэн тыл бар. Туокка былааны онно туоҕу кини өнчөҕө диэн ааттаабытын кыайан сатаан быһаарбатаҕым мин. Онон инньэ диэн өнчөх диэн тыл эмиэ манна бу биир буктаах омутун туох эрэ диэн ааттаабыт. Куоратын көрдөрөрү Аны былааны Бакуора оноото диэн бу ынчыр. Бу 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 кини бу буолбата элбэх киһи маны буккуйар. Бу буба диэн наар ааттыыллар. Бу була Кокуора оноро диэн. Аны булаана ти туох музейыгар булаана үс Кокуора оноолоох диэн бар сон бар диэн. Хабаровскай музейыгар. Ол ону эмиэ реконструкция ээ били ону үтүгүннэрэн тикпитим мин. Онно ти туоха билигин выставка турар, ону кэлэһи көрүөххүтүн сөп. Үһүс Кокуора оноото бу бу манан бар. Маннык туһунан быт быкайчы. Сөп. Аны былаана дьабака бэргэһэлэри эмиэ ырыппытым. Аны үксүлэрэ бу иннин буодьутун наар тугунан оҥороллор. Кутуругунан, тиит кутуругунан. Э? Онтон былаана бу харата диэн ааттанар, бу үрүҥэ диэн ааттанар. Үрүҥүн үксүтүн тугунан оҥороллор эбит. Мантата былаана ол буотака или була буобура буолар, мантата бэдэр тыгынан. Ол иһин кини кырдык дьүһүннээҕин иһин үрүҥэ диэн ааттанар. Онон булана биһи истэнньэннэр буолан тураммыт биһиги бэйэбит төрүт тылларбытын билиэхтээхпит уонна өйдүөхтээхпит буоллаа дии. Мин бу кыргыттарга элбэхтэ даҕаны бу маннык бобуска да бобуска киирбит, ону кыргыттарым буккуллан хаалаллар ким диэн этэ ыйыталлар. Бу хомуолан интириэһинэй бу манна тэмэхтээх. Бу саха ууһа бэйэтэ оҥорбут. Бу коллекционер биир кыспыт кэргэнэ коллекционер киниттэн специально бу саха ууһа оҥорбут тэмэҕин ыламмыт тикпиппит. Бу маннык дьэ тэмэх ол анараа музей хонугар тигиллэ сылдьар манна бу маннык тугун үтүгүнэн ыйан Аны булаана бу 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 хону кэннигэр интириэһинэй диэбитим бу сылдьар. Кэннигэр Аны барыларын киэнэ бу үс сон киэнэ хаҕата интириэһинэй маннык хайаан даҕаны окантовкалаах буолар. Хотя кини көстүбэт буолан баран окантовкалаах. Уонна бу манан киэргэллээх буолар. Оһон бу кытыытын бу олох кытыытыгар бу синньэлии анньыы. Синньэлии анньыы диэн балык сыҥааҕа барбыт да бу сыҥааҕа кытыга ол кытыыгынан синньэлии анньыы кытыылаах Бу бу хомуурулаана үрдүк кытыыта киэргэтиллибэтэх, оттон Дьокуускай киинигэр кыбытыытынан киэргэтиллибит. Уонна бу төҥүрүк бу мантыгы ылана киэргэл эрэ буолбатах. Бу манна ылана ири биэттэ оҥороллор, ири тэмэҕи тигэллэр. Бу тэмэҕи утарыдьар буолар. Бу тугунан этэй? Көмүс киэргэлэринэн саба тигэн туран кэппиэллэр. Бу кытыылаах сон. Бу сону кытыылаах сонунан да сон Үксүн дьамандардаах сон диэнинэн биллэр эбит. Тоойдотохпуна минньигэ оҕолор киэргэллээх, киэргэллээх, көмүс киэргэллээх, ордук симэхтээх күүтэҕуо. Онтон бу үүтчэ Марияна киирбиттэр. Бу кини сонугуннаҕына Таня Уильямтар сон иһэ хотойдоох сон, таһа бултаах сон. Уу курдук былыргы истэнньэҥнэр оннук билигин два в одном диэн нууччалыы аһанарбыт. Кинилэр эмиэ биир өттүн иһинэн диэн хотойдоохон буолан хаалар. Онтон тас өттүн ис өттүн таһыгар гыннахпытына бултаах буолан хаалар. Ол иһин буоллаҕына былыргы ити ол тохсус үйэ отой ортотугар тигиллибит сон ол да музейга суннар Инньэ гынан былыргы иистэнньэҥ сүрдээх мындыр толкуйдаах эбит. Бу дьабакы бэргэһэ саамай былыргы дьабакы бэргэһэ кини оҕуруота даҕаны киэргэлэ да суох буолар. Кини тыстан оһоллор. Саһыл тыа буолуон сөп, киис тыа буолуон сөп, оннук тыстаах тыс чопчуллаах дьабакылар Америка музейыгар, Флорида музейдарбытыгар бааллар. Уонна көрөргүт курдук, холобур, буолуох дьиэкээни ол бэйэтэ бэйэтиттэн өҥө тахсан, сөп түбэһэн, холобур, бу наһаа дьэнэлийбэт, бэйэлэрин саастарыгар сөп буолар өҥнөрү талан, билигин биһиги аныгы кэмҥэ өҥө туттарбыт. Холобур, бу ортоку сон үгэс быһыытынан тигиллибит буоллаҕына, бу үс кытыыһа бу современнай сон. Холобур, итиннэ көрдөххө, бу лоскутный мозаика курдук тигиллибит, ити тигинэн матырыйаал, итинник матырыйаал атыыланар. Ыраахта көрдөххө, буоллаҕына, лоскутный матырыйаал курдук. Кини бэйэтинэн үөрэлээн, сүрдээх тигиллибит. Оҕо таҥаһа былыр улахан киһи таҥаһыттан Ону биһиги хаартыскаларга да көрөбүт. Уонна буллаҕына бу музейный экземплярга да даҕаны барыта чабакка буоллун, бултаах хон буоллун, кытыылаах хон буоллун, оноолоох хон буоллун, барыта ол улахан киһи сонун курдук халадаайдара киһиччиттэрэ барыта улахан киһи сонун курдук. Бу бэйэлэрин сиэннэрэ Варвара бэйэлэрин сиэннэрин дьэ бу билиҥҥиттэн маннык таҥыннарар сүрдээх үчүгэй көрөргө элбэх сиэннээх буолан сиэнтэн сиэҥҥэ бэриллэр уонна бу бэйэтэ уус Варвара Тимирин бэйэтэ оҥорор, үөрэммитэ. Онон саха дьахталларын тумнулара эмиэ охсоллор. Аатырбыт Елена Аммосова эмиэ барбыт бэйэтэ илиитинэн охсор этэ. Ону кини бу дьэ көрөҕүт илиитэ биһиэнэ бу киэргэллэрэ орто чаҕылыйбат сүрдээх үчүгэйдик көстөр. Наһаа чаҕылыйар буоллаҕына, кылабачыйар буоллаҕына, бу хайдарисимическэй вариант буолан хаалар. Онтон дьэ мин Варвара билигин секретин ыйытыахпын баҕарабын. Манна үрдээх элбэх иистэнньэҥ кэлэн олорор. Онон дьэ бу эн бугуттаах онон күлтэгиттэрин тугунан харабыт? Аммиарга хараатын аммиар паарынан Сакырыта ёмкость кэнтэрин. Оннук аайы күүтэ буолуола көрөн дьон. Харааттар Ханнык тимир атыласпыт тимириҥ дуу, охсубут тимириҥ дуу? Охсубут тимирим. Атыласпыт тимир ол хараарбат. Ханнык металл барарый онно? Меч шүт хараарар, латунь эме хараарар, харанар. Кылабачыйбат буолар. Биһиги дии выставкаҕа көрдөхпүтүн наһаа кылабачыйар диэн критика бөҕө буолар дии. Бу ыһыахха киэһэ сөрүүҥҥэ кэтэр таҥастары тигэн мэлээннэ холобур билигин дьэ саас иһэр бу саас маннык таҥнаһар таппытына сүрдээх үчүгэйдик көрүҥэрэ. Бу урут канатье диэн хэлээппэ баар. Бу канатье хэлээппэ эмиэ суртууга кэлэр. Ону кэлбитим буоллаҕына бу саха дьахталлара били кырыйа баттаан бараннар дьэ онтон өрөллөр хара һэлээппэлэри онтон оттоматия һэлээппэ билигин эмиэ муода буолла сүрдээх үчүгэйдик дьахталлар ыһыахха кэтэһиэхтэрин көрөбүт уонна бу дыгыйа биир уратыта диэн хас биирдии аксессуарын кини көрөр. Улаата һэлээпкэтиттэн бу перчаткатыгар дылы хас биирдии киһиэхэ эмиэ хатаһынан үлэлиир. Бэйэтэ дьэ маҕаһыыны кэрийэн ол туоҕун кытта маҕаһыыны кэрийэн дьон Булан эйиэхэ бу өҥ барсыа, бу таҥаска өҥ барсыа диэн дьэ кини тигэр. Оннук истинниҥнэр дьиҥинэн той аҕыйахтар. Холобур, киһи үчүгэйгэ таска олорон баҕарар буоллаҕына, кини клиени кытта үлэлиэхтээх, элбэхтик. Оччоҕуна бу таҥас даҕаны көстүүтэ үчүгэй буолар. Уонна өйдөөн көрдүбүт. Ити забор Москваҕа олорор быһыытынан кини сүрдээх элбэх эмиэ конкурстарга кыттар. Кини Мария Косыгина аатынан Россиятааҕы государственнай университет технология, дизайн уонна искусство салаатын наһаа сакаастыыр бу сакааһынан тигиллэр буоллаҕына кинилэр бу киһи бэйэтин баҕатынан көрөр, тугу билбэтин баҕарарын көрөр Оҥороллор уонна быысапката, тигиитэ бу ойуута барыта илии быысапката. Буора диэн сүрдээх үчүгэй технология баар. Дьоппуоннарга ол стилинэн тигиллибит таҥастар. Сүрдээх үчүгэйдэр. Дьоруойдар оҕолорго биһигитэ аастаах дьоннор сөп. Москваҕа олоро сылдьан баран дойдутун ахтан кэлэн Дьокуускайга эдэр оҕолор күннээҕи олохторугар ситэр Пресс-аппарте бастакы дьабака бэркэһэтин коллекциятын бүгүн эһиги иннигитигэр, эһиги дьүүлгүтүгэр таһаарар. Ытыспытын таанан биэрэбит. Бу дьабака бэркэһэтин ханнык оҕолор, бу маннык көрүллэр. Ханнык баҕарар капюшону даҕаны, бу капюшоннаах Онон бу маннык олордоххо, курдаах уонна дьабака өйдөнүмтүө. Манна өҥнөөх бээтигэр өҥнөөх дьэ бу туох туох курка иҥкэттэххэ сүрдээх үчүгэй. Үчүгэйи диэн дьон кэтэхтэр үрбэт, күөмэй үрбэт наһаа үчүгэй эбит. Ол былыргы билиһэн балар тымныыттан харыстаналларын дьэ ол көрдүбүт. Күнүгэр кунаарабын диэн сүрдээх эппитэ. Онтон дьэ аҕыйах хонон баран туохха ватсапка көрөн баран соһуйдум даҕаны, үөрдүм даҕаны. Холобур эдэр оҕолор маннык бэйэлэрин сахаларын таҥаһын пропагандалыы өссө сайыннара сылдьалларыттан киниэхэ баҕарыаҕым өссө да ситиһиилэри, өссө да сэргии хардык таҥастарга уостаах күөргүннэ эдэр ыччаттар Светлана Ивановна эһиги кэҕэтигэр кэлэн бу бэйэм дьабакаларбын презентациялаабыппар. Тоҕо диэтэххинэ мин бу турдааҕы эрэ хайаабытым, маны таһаарбытым бу тохсунньуга эйдим. Уотунан бүгүн эһиги курдук профессионаллар иннилэригэр кэлэммин кэпсии турарбыттан олуһун диэн долгуйабын даҕаны, үөрэбин даҕаны. Онна уопсайынан мин тоҕо табылбын кырдьык кэпсиэхпин баҕарабын. Кыра эрдэхпиттэн мин дьабаканы кэтиэхпин наһаа баҕарар этим. Ол гынан баран көрдүбүт дьэ хайдах курдук традиционнай дьабакалар кыраһыабайдарын. Ол ону кэтэргэр эйиэхэ сон наада, сон кэттэххинэ үчүгэй үтүлүк наада, Индия курдук дьэ. Ону былааны мин бачча хаспатын билдэ да кэппэтэҕим. Вот. Ону мин эдэр ыччаттарга анаан сахалыы таҥаһы биһи эмиэ күннээҕи олохпутугар киллэрэммит, кэтэрбит буолар диэн ханаанан сырдатаммын, санаанан салайтараммын бу маннык тухтары айан таһаардыбыт. Модельерым аата, то есть мин бэйэм дизайнаабытым, дизайнербын бэйэм фотографтыыбын игин. Вот, модельерым аата Иван Федоров диэн тоҕо истиһиккит буолуо. Онно Саяна диэн кыыс маны иистэнэр. Вот. Ол иһин эһиги хакастыыр иһин буоллаххытына, кэтиэххитин баар буоллаххытына миэхэ кэлэн этээтэҥ. Реклама. Холобур, бириктини конструкцията наачайып, ким итине оҥорор? Мин былаан бастаан эскиз уруйдаабытым примерно маннык буолуохтаах, маннык буолуохтаах диэн. Бу иннинээҥҥитэ былааны имитация меха, туутай бу маннык да. Мин былааны бэйэм моделларбар кинини туттуаппын тоҕо диэтэххинэ түүнү ухаживайдыахха наада, сууйуохха хотуохха наада онтон бу олох олох судургу иһэ синтепон, иһэ өссө манан флистаах, Олен стиральная машина уктун даҕаны сууйан кээһэҕин. Бэрт. Ол иһин бэйэм толкуйдаабытым уонна модельерым ол Иван Федоровы кытта Иван Федоров биллэр модельер. Ким тэҥҥэ үлэлэспиппит. Ата кини да. Махтал өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри быстыа. Хороҕо икки тыһыынча тыллаах оҥоһуллубута, хороҕо тыһыынча биэскэ, тыһыынча уонна Туох горшиктык хаҕанааҕы таҥастара эмиэ бааллар, но онно арыйа гыннар маннык таҥастар. Бу уонна вообще бэйэм горшиктыы табыллыбытын кэннэ творчествонан дьарыктанар эрдэхпинэ үктэнэр таҥастарым. Мин ылахсын коллекциялары оҥоробун. Араанай тематынан уонна дьоннорго туохха тэрийэбит, көрдөрөбүт. Бу уруккулары эмиэ көрдөрүбүт бу сахалыы теманан оҥоһуллубут манныгы күн ахсын тикпэттэр. Стилизованный диэн ааттыыллар. Стилизация диэн туох диэн обобщение, упрощение, упрощение не в смысле там простой буолбатах, а более маннык основнойун, основной элеменнарын, основной силуэтин, деталин эрэ туһан диэн. Оттон сыыһыгар эмиэ туохтуун ол деталлары билигин уларытан биэрэҕин, сыала эппитин курдук маннык көрдөххө ханнык культураҕа олоҕурара өйдөнүллүөхтээх. В основном там айылҕа быһыылары буолаллар. А культураны чугастар. Араас тыл буоланнар, араас тыл буоланнар билбэттим курдук. Ол сыл буолатыгар силуэты направлениеҕа мода наһаа улахан суоҕу оонньообот. Как бы бэйэтэ направлениета этнический диэн буолан биэрии олоҕу культура культура буолан основной туох хаалар. Бу симэхтэрэ манна биир да кытай да кытай да туох да кимэрэ киирбэтэх Көрүҥ бу барытын сахалыы кутуу уонна бу оҕо чуорааннара барыта улуустар саха сирин улуустара оҥорбут түбүктэрэ. Маны чыыппай киэн көрдөрөөччү. Уонна сутурчыылаах Бастакыта эмиэ бастакыта бастакыта эмиэ музейдай үтүктүү барда уонна бу барда тимирэ туоҕа оҕуруота барда олох сөрүк барда оҥорбут. Мааны, мааны сырдык халаан күөҕэҥҥэ уонна иннигэр уонна били сахалыы таҥаска баарын курдук көҕүс сис ууруута диэн харысхал дьэрэкээн дьүһүҥҥэ уол сахалыы быысабай таҥалайдыы быысабай көхсүн көрүҥ көхсүгэр сис ууруулаах саха таҥаһа ититии харысхал ымыы бэлиэлээх буолар Суурбаахы киэбинэн тигиллибит. Били биһиги наар этэбит дии, айылҕа өҥүнэн, айылҕа өҥө саха таҥаһыгар олус барсар, ханан даҕаны хаһыытыы сылдьар дьэрэкээн өҥнөммөт. Оруобуну ол оннук халадаайа, Хаһыаччыга бэйэ-бэйэтигэр дьүһүнүгэр барсар, аны куруусубата эмиэ оруобуна ол өҥүгэр дьүһүннүү барар. Наһаа үчүгэй халадаай, хаһыаччык, кэмпилиэги кэтэн олорор Далбар хотун баар. Өссө ситэрэн биэрэн бастыҥалаах, аны таҥаһыгар сүөрэлии, үчүгэйкээн суумкалаах аныгылыы. Үчүгэй эмиэ ыһыахтара буолбакка повседневнай олоххо кэлиэххэ эдэрдэһэ Манан биэриибит түмүктэнэр, тиһэҕэр диэри көрбүккүтүгэр барҕа махтал. Биэриигэ таба көрбүт билэр дьоҥҥутугар уонна сахалыы ииһи-ууһу сэҥээрэр дьону кытта хайаан да үллэстиэххит диэн эрэнэбин. Уонна тугу ордук сөбүлүү көрбүккүтүн комментарийга эмиэ суруйаргытыгар ыҥырабын. Аныгыс көрсүөххэ диэри.